Haino hai nungjaknai twi kaham kwrwini bagwi lahar kasulaikha amchaini tong kosong lukurok. Patimung Puangbari amchaio. Abai lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Hasteo salbrumno thagya mungsaya mungsa patimungno rwgwi lahar kasulaimani koktwma kasui phaimani. Koktwisalo haino hai nungjaknai twi kaham kwrwini bagwi lahar kasulaikha amchaini tong kosong lukurok. Patimung Puangbari amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, sal kwdwkma romwino a amchaini lukurok kaham nungjaknai twi manya hwnwi. Abono twiwi waire waino haphangni naikolnairokno sajakmani. Phiyaba haphangni bwkhaktwi mungsa saktharmung naharjakya hwnwi sakha amchaini lukurok. Aboni bagwi tei mungsa lama kwrwi wngwi lahar kasulaikha amchaini tong kosong lukurok. Abo hai lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Aboni yagulo amchaini lukurok bai salaikha koklam. Nok tini tamoni bai rasta oborot khlaimani? Chwng twi manya bagwi ma khlaimani, chwng Puangbari block under o tongwi twini bagwi belai kheno obab. Kuno supply kwrwi twini, ekoro kuno phainai phiya chwngno, twi manwngya chwng 15 din thangkha supply nosto, twini officer rok kuno jogajog kwrwi. Block BDO bo chwng bai kuno naiphaiya, chwngno twi manwngya, chwng koi din thangkha, chwng mai chai tongkha twi nwngya tongma nai diba, chwngno phainai phaidi, Puangbari block ni under o phainai phaidi chwngno, aswk. Ei prosason theke DWS ni kuno kormi rok phaiya? Phaiya, kuno phaijakya, kuno nai phaijakya. I somoyo kuno BDO phaijakya? Phaijakya. Mane jotokhon BDO Tabuk porjonto kuno phaijakya, chwng oro 2 ghonta, 3 ghonta wngwi thangkha. Tabuk kuno dekha kwrwi. DWS ni ba BDO prosason ni theke keo phaiyakla nono oborot tisaya na? Tisaya chwng. Phiyaba amchaini lukurok sanlaimung tisakha dakti dakti borokni bagwi kaham nungjaknai twini sepsa bwchaknani bagwi, haiya hinkhe kotor chobao ongkhornai hwnwi daphakmung rwkha amchaini lukurok. Asolo lahar kasujakma bai thangphai khlainai lukurok jwngjalo klainani nangkha. Bureau Report, Chini Khorang.